Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Kita akan teruskan siri pengajian Balaghatul Quran. Dan kita masih bicara tentang hasful ya'il mutakallim. Siri yang lepas kita pelajari tentang al-hatfu wa dhikru ya'il mutakallim dalam beberapa contoh dalam kalimat ibad, ya ibadi, satu, dua, tiga, empat. Berapa lagi? Satu, dua, tiga, empat. Itu yang hatful ya. Dan kita telah jelaskan kenapa ya-nya dihadzaf. Sementara ya mutakallim yang disebutkan dalam surah Al-Ankabut 56, surah Ibrahim ayat 31, surah Ibrahim ayat 70, ayat 31. Ya tengoklah, pasal belum tengok. Jadi hari ini kita sambung penjelasan tentang zikru ya'il mutakallim. Disebutkannya ya mutakallim. Dan jika ikut kaidah, disebutkannya ya mutakallim membawa makna tahawul, satu ayat daripadanya telah dipelajari, Ankabut 56. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah fa iyaya fa'budun. Kalimat ibadi disebutkan ya-nya karena ia ditujukan pada mukhatab yang diwajibkan oleh Allah untuk berhijrah kerana ketidakmampuan mereka menjaga agama selagi tidak berhijrah. Yang keduanya surah Ibrahim ayat 31. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, cuman ayatnya. Qul li'ibadiyalladzina amanu yuqimus salat wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli ayatiya yaumul la bay'un fihi wala khilal. Kul katakanlah li'ibadi
kepada hamba-hambaku. Ada ya-nya di situ? Ada. Hamba-hambaku, orang-orang yang beriman, hendaklah mereka mendirikan salat, menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan pada mereka, sama ada menginfakkan secara sir atau alaniyah. Masa infak sebelum datang hari yang tiada, pada hari itu tiada jual beli, tukar menukar, wala khilal. Kenapa dalam dalam kalimat ibadi dalam ayat ini ya-nya disebut dan ya disebutkannya ya yang dimana tahawul? Li'anna fiha talabul iqamatis salah wal infaq min rizqillah. Ayat ini yakni ayat suruhan untuk menegakkan salat dan infak sebelum datangnya hari di mana mereka tak mampu lagi buat apa yang disuruh. Bermakna hadza yadullu imma ala taqsirin minhum bil ibadah wal a'mali salihah. Bermakna ayat ini menunjukkan bahawa mereka yang disuruh ini taksir. Taksir maknanya taksir, cuai. Orang-orang ini cuai, masih cuai dalam melakukan ibadah dan beramal soleh. Kepada mereka yang masih cuai melakukan ibadah dan amal soleh, Allah suruh solat, infak sebelum datang satu hari di mana mereka tak mampu lagi buat apa yang disuruh. Baik orang yang masih cuai melakukan solat, orang masih cuai melakukan amal soleh, orang yang masih cuai ibadah, itu ibadahnya berterusan ke atau masih putus-putus? Masih putus-putus kan? Karena masih putus-putus, maka dipanggilnya ibadi. Belum mantap ibadahnya. Ibadahnya belum istiqamah, belum berterusan. Sebab itu masih disuruh hendaklah mereka dirikan solat, mereka infak. Jika tidak sekarang, nanti bila tiba masa mereka tak mampu lagi melakukan apa yang disuruh. Ayat dia yaumul la bai'un. Perhatikan, katakan pada hamba-hambaku, wahai Muhammad, hambaku yang beriman, apa yang Allah suruh Nabi beritahu kepada mereka, hendaklah mereka memberikan solat, hendaklah mereka menginfakkan harta sebagai rezekinya. Bermakna hamba-hamba yang Allah sebut dalam ayat ini yakni hamba-hambanya yang masih taksirun, cuai dari perkataan qasir, pendek. Masih cuai dalam beribadah, masih cuai, belum sempurna dalam beramal soleh. Sebab itu disuruh untuk istiqamah dalam salat, disuruh untuk istiqamah dalam infak. Karena mereka ini belum istiqamah dalam beribadah, belum istiqamah dalam infak, masih cuai dalam amal soleh, Allah panggil ibadi. Adapun mereka yang dah istimrar, dawam, dipanggil ibadi. Jadi tidak sesuai, terasa salahnya apabila dalam ayat ini ya-nya dihazaf. Qul ya ibadi, pamannya tak sesuai.
kan masih disuruh tu, hendaklah mereka. Berbeza dengan yang maaf boleh rasakan, berbeza dengan ayat-ayat sebelumnya. Contohnya dalam surah Zukhruf ayat 68 dahulu. Coba bandingkan Zukhruf 68 tempoh hari sebelumnya itu, ayat terakhir daripada 4 ayat yang yaknya dihadzaf. Ya ibad, tak ada yaknya. Wahai hamba-hambaku, la khaufun alaikumul yaum wala antum tahzanun. Tengok, wahai hamba-hambaku, tak ada ketakutan atas kamu dan kamu tidak. Bila orang yang Allah jamin tak ada takut, tak ada sedih, maknanya orang yang ibadahnya dah istimrar lah, dah dawam. Orang yang pengabdian dia telah berterusan dan berkekalan. Allah kata kepada orang ni bukan sembahlah aku, solatlah kamu, tak, dah istimrar. Terus bagi tahu pada orang ni, kamu tak ada takut, kamu bebas daripada rasa takut dan kamu bebas daripada sedih. Kan tak ada ayat di situ. Kenapa tak ada ayat? Kerana orang-orang ini ibadahnya dan istimrar, dah dawam. Sementara dalam ayat yang sedang kita pelajari, perintahnya hendaklah mereka solat, hendaklah mereka infak, hendaklah mereka buat. So maknanya merujuk pada mereka hamba-hamba Allah yang masih taksir, masih cuai, belum berterusan, belum dawam. Kerana belum dawam, dibubuhnya ada nampak. Jadi kalau tak nampak, bandingkan dengan yang tak ada, kan terasa tu. Tengok bagaimana indahnya bahasa Al-Quran. Terjemahan sama sahaja, tulisan lain. Tuh apa namanya, contohnya. Kemudian lihat ayat berikutnya di dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-53. Az-Zumar 53. Hanya pelukutkan saja. Az-Zumar 53. Ibadi, qul ya ibadi, ada ayat tu. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul, katakanlah, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, alladzina asrafu, yakni orang-orang yang mereka melampaui batas, ala anfusihim, atas diri-diri mereka. Mana hamba-hamba Allah yang dah okey ke masih belum okey? Hamba-hambaku yang melampaui batas tadi mereka. Dosa lah ni, yang masih banyak dosa, banyak kecuaian. Ibadahnya dah masih putus-putus. Ibadahnya masih tidak sempurna. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu berputus asa dari mencari rahmat Allah, cari pengampunan. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an. Sesungguhnya Allah mengampunkan dosa-dosa semuanya. Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya dia Allah itu, dialah yang maha pengampun lagi maha agak-agak apa ni, kenapa yaknya ada ni? Ya, kerana bisababi israfim bil ma'asi. Disebutkannya ya dalam ibadi karena sebab israf mereka. Apa tadi israf?
lebih-lebihan, asrafa yusrifu, melampaui batas, fil ma'asi, dalam melakukan maksiat, falam tastamirra ibadatuhum lillahi fil halin, dan ibadahnya belum berterusan. Sebab itu disebutkannya huruf ya, huruf ya. Baik, sekarang katakanlah saya bagi contoh pada ini. Hamba-hamba Allah yang masih dikacau oleh syaitan, atau yang syaitan masih boleh kacau dia, agak-agak hamba-hamba Allah ni macam mana tulisannya? Ada ya atau tidak? Hamba-hamba Allah yang masih dikacau oleh syaitan, yang syaitan masih berjaya mengacaunya, ada? Kalau Allah sebut hamba-hambaku yang dikaitkan dengan ni, gangguan syaitan, tipu daya syaitan, ada ayatnya? Macam mana boleh ada? Macam mana boleh ada? Yalah, syaitan masih boleh ganggunya, maknanya ibadahnya belum istiqomah lah, masih ada gangguan syaitan. Tak percaya tengok sendiri Al-Isra 53, kan mesti ada. Itulah maksud. Nah, itu Isra 53. Contohnya begitulah. Al-Isra 53. Tak, saya bagi tahu dahulu, jadi dah ada jawapannya, dah betul. Dah boleh agak. Isra 53 macam mana bunyi dia? Wa qul li'ibadi, mesti ada panjang, ada ya. Yaqulu, supaya mereka hendaklah mereka berkata, allati hiya ahsan, hendaklah mereka ni berkata yang terbaik. Inna syaitana yanzahu bainahum, karena sungguh syaitan ni masih yanzahu bainahum, menimbulkan nazghun, gangguan, bisikan antara mereka. Mereka ni masih menjadi mangsa pada syaitan. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Di ketika Allah cerita tentang hamba-hambanya yang masih boleh diganggu oleh syaitan, yang masih menjadi mangsa tipu daya syaitan, bermakna ibadahnya belum mantap, ibadahnya belum dawam, masih terputus-putus, mungkin sekejap ada, mungkin sekejap tidak ada. Sebab itu zikrul ya, ya-nya disebutkan, ya-nya disebutkan. Dan banyak lagi begitu kaidahnya, tidak perlu saya tunjukkan yang lain cari sendiri. Yang lain cari sendiri. Banyak jemaah sekalian, senang cari, ada 17 semuanya. Dalam Al-Quran semuanya ada 17. Jadi karena banyak, senang cari. Contohnya ada 17, senang cari. Kalau hanya satu, senang ingat. Jadi jamaah hanya perlu kodkan saja ya. Jadi senang nanti lagi ni sebagai homework lah. Sebagai homework kodkan saja. Jadi Az-Zumar tadi sudah 53, Isra 5, berarti 3 sudah. Al-Kahfi 102, coba nanti dipelajari sendiri apa. Ini yang ada ibadi, jangan tulis ya ibadi, ada ya. Ini rujukannya. Al-Kahfi 102, Al-Baqarah 186, Al-Baqarah 186, Al-Hijru
surah Al-Hijr 49. Al-Hijr juga 42. Al-Isra 65. Al-Isra 65. Taha 77. Asy-Syu'ara 52. Ad-Dukhan 23. Al-Anbiya 105. Al-Mu'minun 109. Al-Furqan 17. Saba 13. Dan yang terakhir Al-Fajr, surah Al-Fajr ayat 29. Al-Fajr. Dari 17 itu, jadi 1, 2, 3 telah terjadi. Dan saya ingin tanya saja, karena banyak sangat umumnya, jadi saya tanya yang satu aja, yang terakhir itu Al-Fajr 29. Tolong cari kenapa di situ ada ya. Kaidahnya sama. Kaidahnya sama. Surah Al-Fajr yang terakhir tadi itu, wal fajri wa layalin 'ashr wasyafa'i wal watr. Ayat 29 sebelumnya itu yang berpada ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ada ya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ada ya ayat 29 fadkhuli fi ibadi. Masuklah, maka masuklah engkau fi ibadi, dalam hamba-hambaku. Tu kalimah ibadi ada ya. Kenapa bubuh ya? Kenapa umurlah? Wahai Allah dah kata, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhanmu dalam keadaan ridha dan diridhai. Masuklah kamu dalam hamba-hambaku, dan masuklah kamu dalam surgaku. Apa pasal yang ibadi? Wadah jiwa tenang. Kalau tak ada ayat senang faham. Kalau tak ada ayat, mana ialah jiwa tenang, mana orang yang punya jiwa tenang, maknanya mereka yang ibadahnya dah mantap, berterusan, dah dawam, tak putus-putus. Ini malah bubuh ya pula. Silap citakkah? Berdosa tapi tak mau taubat. Jadi maksudnya, masuklah kamu wahai jiwa yang tenang ke dalam golongan orang yang berdosa tapi tak nak taubat. Wah, kacau nanti. Lepas itu masuklah surga. Weh, seronok. Seronok. Tak, kenapa ada ya? Berdasarkan kaidah yang telah kita pelajari. Kaidahnya sama, tidak perlu cari kaidah yang lain. Kaidahnya itulah, ya, jiwa susah nak kenal, nak tenang. Karena jiwa susah nak tenang. Mutmainnah itu isim fa'il.
Isim fa'il merupakan kemantapan. Mutmainnah isim fa'il. Ibarat kataba, katib, penulis. Macam mana tak tenang. Ibarat menyanyi, penyanyi. Wow, isim fa'il merupakan kemantapan, kesempurnaan. Wahai jiwa yang tenang, masuklah, kembalilah kamu kepada Tuhanmu dalam keadaan ridha dan diridhai. Itu merujuk pada jiwa yang elok ke tak elok tu? Elok. Kembalilah kamu. Allah tak kata wahai jiwa yang tenang, tingkatkan amalmu. Tak ada perintah situ, tidak ada. Dah jiwa tenang masih tunggu meningkatkan amalan, macam mana? Sebab itu wahai jiwa yang tenang, baliklah jumpa Tuhanmu. Tuhanmu telah menunggumu. Tuhanmu merinduimu. Kamu ridho dia, dia ridho kamu. So orang hebat ni, dah hebat macam tu, fadkhuli fi ibadi. Orang tu berdosa tapi bertaubat. Orang berdosa tapi tak, maksudnya kenapa ada ayat? Bukankah ada ayat tu maknanya putus? Gitulah maksudnya. Macam mana agaknya? Kenapa ada ayat? Kan lebih mudah kita memahaminya bila tak ada ayat. Fadkhuli fi ibad, fadkhuli jannati. Atau mungkin kerana nak menyesuaikan supaya sedap, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Sebab kalau tak ada ayat, fadkhuli fi ibad, fadkhuli jannati. Macam mana yang seolah-olah, kan dalam ini seolah-olah, seakan-akan, ka'annahu mukhalifun liqaidatil inqita' wal istimrar. Seolah-olah disebutkannya ya dalam ayat ini kan menyalahi mukhalif, menyalahi kaidah yang kita pelajari ini kan. Yang bila disebut inqita', terputus, tahawul. Bila tak disebut bermakna istimrar. Sedangkan hamba yang orang yang jiwanya dah tenang, mana ibadahnya dah berterusan, apatah lagi disuruh balik kepada Allah dan Allah ridha pula. Kan? Sepatutnya ibadahnya dah jadi seolah-olah kan mukhalif, berlawanan dengan kaedah yang kita pelajari. Sebab bila dayak, mana ibadahnya masih belum hebat, masih terputus-putus. Sedangkan ayat sebelumnya cerita dah diterima oleh Allah, dah diridai. So macam mana? Ni yang terakhir ni. Bila yang terakhir boleh jawab, maknanya 16 sebelumnya dah boleh jawab lah. Kan tadi ada 17. Itu maksud saya. Saya terus yang terakhir itu maknanya bila yang terakhir boleh jawab. 17 ayat pertama dah dijelaskan, sekarang ayat yang terakhir. Jadi kalau ada 17, ayat 1 dan ayat pertama dan ayat 17. Diwakili pertama dan terakhir. Inilah hebatnya Al-Quran. Inilah kadang kalau kita tidak memikul idah seperti ini jemaah sekalian, nanti pemahamannya lari. Pemahamannya lari. Tengok ya bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberi rahmat pada kita. Agak-agak kita disuruh oleh Allah mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bila agak-agak? Masa bila? Masa dunia, masa hidup. Nabi Isa pun kata begitu dalam surah Maryam. Kan? Wa awsani bis salat, kata Nabi Isa. Ketika Isa baru lahir berada di buaian, dan Tuhanku telah perintahkan aku bis salat, untuk salat, wa zakat, dan berzakat, ma dumtu hayyan, selama mana aku hidup. Selagi aku masih hidup, aku wajib ibadah. Maknanya ibadah akan berhenti bila orang sudah tidak hidup. Betul? Ibadah memang berterusan selagi orang itu hidup. Tapi ibadah tidak selama-lamanya. Ibadah akan terputus otomatik apabila orang sudah tidak hidup. Sudah tidak hidup tu maknanya matilah.
Jadi ini bermakna fathuli fi ibadi, Allah suruh kita menyembahnya ini selagi kita masih hidup, kena berterusan. Bila dah mati baru fathuli jannati. Apa maknanya? Ad-dunya darul ibadah, atau al-ibadah fi darid dunya, wal akhirat darul jaza. Akhirat itu adalah tempat pembalasan. Pembalasan hanya di akhirat, jangan minta di sini. Di sini tempat ibadah. Berapa lama? Selama masih hidup lah. Tak boleh putus-putus selagi hidup, nanti akan putus sendiri. Tak boleh berhenti, nanti akan berhenti sendiri. Tak akan kita hentikan, otomatik akan berhenti sendiri. Bila dah qalu. Dan bila dah meninggal, Allah kata, ya sudah berhenti setakat ini saja. Sekarang, karena kamu dah istiqamah semasa hayat kamu dalam beribadah, fathuli jannati. Jadi ibadah ini menunjukkan bahawa ibadah itu sebetulnya ada batas, ada tempoh tamat dia, ada tempoh berakhirnya. Jadi kalaulah Allah kata yang tidak ada ya tadi, mana istimrar, berterusan itu berterusan, tapi ada had dia mati. Bila dah mati, sudah tidak perlu ibadah. Solat tak wajib, orang solat kan. Mandi tak wajib, orang mandikan. Pakai baju tak wajib, orang pakaikan. Bahkan pergi ke kubur pun tak boleh, tak payah jalan sendiri. Di antaranya baring dibaringkan. Semua taklif sama ada berupa perintah maupun berupa larangan, ianya akan berhenti bila seseorang mati. Sebab itu disebut ibadi adaya. Adaya. Jadi adayanya bukan maknanya putus semasa hidup, tidak. Masa hidup kena istimrar, tapi nanti akan berhenti juga akhirnya ibadah. Jadi ayat ini Allah beritahu, ibadah yang aku wajibkan pada kamu, taklif yang aku bebankan kepada kamu wahai hambaku, tidak lama. Tidak lama. Hanya selama kamu masih hidup. Jadi kalau kamu tidak mau lama-lama melaksanakan taklif, seolah-olah lah, ya jangan minta lama-lama hidup lah. Ini minta panjang umur tapi tak mau buat taklif. Ya. Kan, taklif hanya wajib kita patuhi selagi kita hidup. Allah kata berapa? Tak lama. Ya, ada yang 60 tahun, ada 70 tahun, ada 50 tahun. Lepas itu, bila kamu istimrar dalam melakukan taklif semasa hayat kamu, dan bila kamu dah tak hidup akan terputus ibadah itu, otomatik itu ganjarannya surga kekal. Bermakna ibadah hanya di sini. Di alam barzah tidak ada perintah dan larangan, apalagi di akhirat kelak. Di alam barzah dan alam-alam selepasnya, yakni alam tempat untuk seseorang itu mendapat balasan la amala fil akhirah. Sebagaimana di dunia sebagai ibadatullah, menyembah Allah, min umuril khasah bid dunya, ia merupakan perkara yang khas, khusus, wajib dilaku semasa di dunia, semasa hayat. Jadi kalau dikatakan ibadah itu orang yang yang jiwanya dah tenang, orang yang Allah suruh kembali padanya dalam ridha-ridha, itu menunjukkan ibadahnya dah istimrar, itu betul. Istimrar masa mana? Istimrar semasa hayatnya. Bila semasa hayat, kenapa dibohoya? Ya, ibadah itu akan berhenti secara otomatik bila orang itu meninggal. Jadi Allah kata, seolah-olah wahai hambaku, selagi kamu masih hidup, beribadahlah padaku, jangan putus-putus. Jangan putus-putus.
Dan aku hanya wajibkan kamu beribadah kepada aku, melaksanakan taklifku selama kamu masih hidup. Bila kamu mati, putus ibadah itu. Aku dah tak wajibkan lagi. Sekejap sahaja. Atau kalau gunakan bahasa sinikal lah, sebab itu jika kamu wahai hambaku ingin tak lama-lama beribadah, ya jangan minta lama-lama hidup. Itu sinikalnya. Jadi orang yang minta lama-lama hidup tu maknanya dia ingin lama-lama beribadah, gitulah. Atau mungkin dengan ayat lain, orang yang ingin lama-lama panjang-panjang hidup, ingin lama-lama bekerja, tak nak dapat upah. Nanti dulu. Allah kata, "Ai nak bagi upah ni, nak bagi upah sekarang." Tak nak, yalah, ai nak kerja dulu. Kan bila meninggal maknanya dah mula dapat upahnya kan. Meninggal tu dah mula dapat upah tu. Tapi orang tu tak nak, ya Allah, tak nak sekarang, saya nak kerja lagi. Tengok no. Jadi ibadi masa hidup tak lama, apalagi ganjarannya surga. Dan luar biasa dalam ayat ini. Mungkin nanti sampailah bab yang berikutnya, entah bila. Saya maksudkan entah bila tu, tengok, ketika Allah suruh masuk fadkhuli, lepasnya ada fi ibadi, fi. Tapi bila suruh masuk surga, wadkhuli jannati, tak ada fi. Itu pun ada maknanya. Jangan fikir suka-suka. Kenapa ya masa Allah suruh masuk fi ibadi ada fi? Terjemahannya, masuklah engkau di dalam dalam ke golongan gapalah atau bersama hambaku. Tapi masuklah engkau sebenarnya fi jannati ya. Kenapa wadkhuli? Jannati, mana hilangnya fi dah? Mana fi punya pergi dah? Sama-sama dakhala. Fi'ilnya sama-sama dakhala, dan dakhala pasangannya fi. Kenapa yang untuk ibadi bubu fi, untuk jannati tak ada? Ini bukan hadful ya, itu kan hadful huruf. Ya nantilah, ada masanya sampailah. Tidak. Telan dulu itu, kunyah dulu, lumat-lumat, telan. Ini sedang makan nasi, kemudian campur lagi jagung maksudnya. Susahlah nak kunyah, susah. Hanya saya nak tunjukkan, di situ pun ada al-zikru, ada al-hadfu. Al-zikrunya fi ibadi ada fi. Al-hadfunya dalam jannati tak ada fi. Wal-hal fi'ilnya sama. Fadkhuli juga, masuklah. Jadi ada makna, ada mesej yang tersendiri yang Allah nak. Walaupun mungkin dalam bahasa Melayu terjemahannya lebih kurang samalah, kita pun faham. Ayat 29 suruh masuk hamba-hambanya, makna suruh beribadah, istiqamah, walaupun nanti akan berhenti sendiri masa ibadah itu. Ayat 30 kita suruh masuk syurganya. Tapi kenapa fi-nya dibuang? Ya, simpan aja lah itu, pun belum masanya, InsyaAllah. Jadi kena satu yang sekarang kita baru mengunyah makan bubur. Iaitu ini tengah bubur dimasukkan pula buah kerah. Jadi tak tahu nanti yang tertelan yang mana. Jadi satu. Tapi sekurangnya, iyalah, sekurang-kurangnya tu bagus tu. Tu saya tempoh hari bila baca Al-Quran kita sudah mulai pandai bertanya, tu sudah bagus, ada peningkatan. Minimum boleh bertanya. Jawapan nanti dulu, tak apa. Tahu jawapannya atau tidak, itu cerita lain. Itu cerita yang ke-16. Tak tahu, tanya orang. Tapi minimum boleh tanya sendiri. Boleh mengemukakan pertanyaan walaupun dari sini. Iya ya, kenapa? Jangan baca Quran langsung tak ada pertanyaan. Apa yang kamu tadi faham? Tak apa, tak ada apa-apa masalah kan? Okey, tak boleh.
Itu susah. Bila dah mulai pandai bertanya, itu mana ada peningkatan. Sudah ada peningkatan. Syukur itu kalau nak. Jadi pada bertanya itu pun dah tanda-tanda, dah bagus dah. Walaupun belum pandai jawab, itu lain cerita. Sekurang kena berlatih pandai tanya. Pandai bertanya dahulu. Jangan nanti jawab tak ada, tanya tak ada. Jadi akhirnya Quran macam benda matilah. Quran adalah kitab yang sangat-sangat interaktif. Quran adalah kitab yang hidup. Anda bertanya, dia menjawab. Dia bertanya, Anda wajib jawab. Macam itulah. Quran adalah kitab yang luar biasa. Yang luar biasa. Itu dia. Jadi ibadah benar kita suruh istiqamah. Tetapi karena Allah ni Maha Pengasih Penyayang, masa yang Allah wajibkan untuk kita beribadah, taklif yang beban pada kita untuk kita patuhi, rupa-rupanya hanya sekejap. Tidak selama-lamanya. Ya, hanya semasa hidup saja. Berapa tahun? Ya, bergantunglah masa umur yang diberikan. Itu pun bergantung juga. Kalau sekarang, ya bergantunglah umur yang baki. Kalau yang baki masih 100 tahun lagi, lama lah. Lama. Bermakna jika kita memohon pada Allah katalah bertambahnya umur, yang biasa orang minta tambah umur, panjang umur, panjang umur. Jangan hanya minta panjang umur, kita kena fikir, kalau aku minta panjang umur, ditambah umur, maknanya saya juga mesti bersedia menerima taklif ni. Mesti ada taklifnya, ada pekerjaan baru, ada tugas baru, ada. Bukan hanya minta untuk. Bila tidak, berat. Tapi kalau rasa-rasa dah, ya Allah tak larat, ya Allah, ya tak payahlah. Ya memang begitu. Sebab di dunia adalah darut taklif. Dunia darut taklif, dunia darul ibadah. Bukan untuk bersenang-lenang. Tidak boleh bersenang-senang, tenang-tenang, tak boleh. Tamattu' tidak boleh. Kan? Foya-foya boleh. Tanpa untuk bersenang-lenang, balasan, ganjaran, yakni bila seorang itu meninggal. Alam barzah aja dah masuk Raudatul Jannah. Dan nanti pindah ke akhirat terus masuk surga yang sebenar-benarnya. Di alam barzah baru disebut Raudun min Riyadil Jannah. Atau wal'iyadzubillah khufratun min khufarin niran. La li'ali jannah muta'amminina bi jannati wala li'alin nar yukhafi anhum. Jadi al-akhirah darul jaza, la darut taklif wa amal. Akhirat adalah negeri balasan, bukan negeri taklif dan bukan negeri beramal. Sementara dunia darut taklif wa amal, negeri untuk apa? Bebanan, taklif dan amal-amal. Lal jaza lal hisab. Di dunia la jaza lal hisab. Tak ada. Bukan negeri untuk terima balasan dan bukan tempat untuk kita dihisab. Suruh buat amal. Berapa kena istiqamah? Berapa lama kita, ya Allah, berapa lama kami kena istiqamah betul tak boleh betul? Tunggulah. Idza jaa ajaluhum la yastakhirun, kan tak lama lagi kata. Tapi ini masih Allah, engkau ya Allah masih suruh kami terus bila lagi nak rehat? Allah kata kejap lagi, minggu depan, kan begitu jawapan. Iya. Itulah rahsia ibadi dalam ayat ini. Yang sepatutnya seakan-akan, sebab ayat ini bermula, wahai jiwa yang tenang, sepatutnya dah memang orang yang baik. Apatah lagi Allah perintahkan, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Balik. Kembalilah engkau kepada Tuhan engkau dalam keadaan ridha dari itu. Makna orang hebat lah, dah sangat-sangat hebat, telah mencapai kemuncak kejayaan hidup. Fathuli fi ibadi pula.
Kalau fi ibad, itu senang cerita. Itu ka'annahu mukhalifun, saya kata tadi. Seakan-akan seolah-olah ayat ini ada mukhalif li qaidatil linqita wal istimrar. Seolah-olah bercanggah, berlawanan dengan kaidah yang kita pelajari tadi. Bila nampak begitu, ya, berhenti sejenak. Apa gerangan? Apakah gerangan yang nak disampaikan? Rupanya ada makna lain yang Allah nak sampaikan, hanya memberikan, menambah huruf. Ya. Jadi ayat pertama sudah, ayat 17 sudah. Jadi mana sudah selesailah ibadi yang ada ya-nya. Cukuplah. Ya, macam surah Al-Baqarah, 5 ayat pertama hafal, 2 ayat terakhir hafal. Ya, kira hafalah surah Al-Baqarah. Ayat pertama hafal, 2 ayat terakhir pun dah hafal. Yang tengah diwakili dengan ayat kursi, hafal. Anda sudah hafal surah Al-Baqarah? Sudah. Pertama sudah, tengah pun ada wakilnya. Karena panjang sangat, tengah ada ayat-ayat yang mewakili lah. Kalau pendek, payah. Pertama, ujung. Dulu misalnya masih kecil tu ada istilah di kampung, puasa, macam puasa Ramadan, dia puasa tutup gendang. Tahu gendang? Gendang tu yang dipukul tu kan gendang namanya, ya. Penutupnya kan hanya di sebelah, di hujung saya kan, gendang. Tengah kosong tu. Jadi puasa tu gendang, maknanya puasa hari pertama dan hari yang terakhir. Sebab kalau tak puasa, tak boleh raya. Jadi puasanya tutup gendang. Baca ayat pun macam kita lah sekarang, dipanggil hafiz, tutup gendang. Baik, sekarang contoh yang lain. Bukan berkaitan dengan ibadi, tapi berkaitan dengan ayat yang lain, kalimat yang lain, tapi kaidahnya sama. Kaidahnya sama. Dengan menyebut ya bermakna istimrar dan dawam. Dengan membuang ya bermakna istimrar dan dawam. Dengan menyebut ya bermakna tahawul atau inqita. Baik, sekarang kita lihat ayat yang lain, kalimat yang lain, tapi kaidahnya masih sama. Yakni ya yang dikaitkan dengan kalimah azab. Tadi ibad kan? Ibad selama ni ibad. Ibadi. Sekarang azabi. Azab. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala yang pertama. Surah Shad ayat 8. Apa gamaknya ni ya? Tolong dijelaskan. Kaidahnya sudah, contohnya sudah cukup banyak, jadi tinggal memahami. Gunakan kefahaman itu untuk memahami ini. Itu perlu. Gunakan kefahaman ini untuk memahami ayat-ayat lain. Surah Shad ayat 8. Macam mana ayatnya? Unzila alaihi dzikru min bainina bal hum fi syakkim min dzikri bal lamma yadhuqu adab. Ada tak ayatnya? Sepatutnya ada kan? Sebab terjemahan dia ke unzila alaihi dzikru min bainina, adakah telah diturunkan ke atasnya peringatan dari antara kami, kita ni? Bal hum fi syakin, bahkan mereka ini semuanya sentiasa berada dalam keraguan terhadap peringatanku. Jadi ayat ini akan ditujukan pada orang mukmin ke orang kafir? Kafir ke mukmin? Ayat ini ditujukan berkaitan dengan mukmin atau kafir? Kafir ya, orang kafir. Allah kata bahkan mereka ni dalam keraguan, meragui, tidak yakin langsung. Ada ayat orang tak baik lah.
Balamma. Ini mungkin contohnya balamma. Bahkan lama masuk mudhari' maknanya belum. Lama masuk mudhari' maknanya belum. Lama masuk madhi maknanya tatkala. Itu kena faham tu. Kena ingat bukan kena faham sebab sudah. Kena ingat bukan kena faham. Lama masuk mudhari' maknanya belum. Lama masuk madhi maknanya. Jadi di sini terjemahnya bal lamma yadhuqu adzabi. Bahkan mereka ini belum merasakan azabku. Kalaupun di situ rosamnya tidak ada ya, tapi asalnya ada ya, ya mutakalim itu dihazaf, buktinya baknya di baris bawah, di kasroh kan, adzabi. Walhal azab itu maf'ul bih. Bila maf'ul bih maknanya mansub. Bila mansub karena isim mufrad diberi tanda i'rab fathah. Sepatutnya lah azaban lah, azaba. Tapi kenapa azabi? Ya, nak menunjukkan selepas ba itu ada huruf ya yang dihadzafkan. Ya itu namanya ya'ul mutakallim namanya. Ya'ul mutakallim. Ya yang menunjukkan mutakallim. Mutakallim yakni mutakallim. First person. Orang pertama yang berkata akan azabku. Baik, apa sebabnya itu? Apa rahsianya azab di situ di ayatnya dibuang? Dibuang ya memberi makna apa? Istimror dan dawam. So makna azab di sini membawa makna azab yang berterusan dan berkekalan. Maksudnya kalau begitu, azab ni azab dunia atau azab akhirat? Azab akhirat. Orang kafir akan mendapatkan azab. Dunia pun ada azab, akhirat pun ada azab. Kerana azab akhirat bagi si kafir itu berkekalan, berterusan, dawam dan istimror, maka ya mutakalimnya dihadzafkan. Azab itu azab akhirat, bukan azab dunia. Dan daim mustamir, tetap dan berterusan. Karena ayat ini tatakallam an kuffari Quraisy. Ayat ini yakni berbicara tentang kafir Quraisy. Wahum lam yadhuqul azab. Mereka terus-menerus menentang Nabi, terus menafikan kebenaran Al-Quran, terus-menerus tidak mempercayai hari akhirat. Ya, karena mereka belum rasa azabku, kata Allah. Bila dah rasa azabku, baru percaya pada akhirat. Dan dalam surah yang lain dinyatakan, bila mereka dah di akhirat, mereka akan kata, farji'na na'ma solihan absorna wa sami'na. Ya Allah, kami sekarang mendengar, kami sekarang melihat, kembalikanlah kami ke dunia. Setelah mereka dihumban dalam neraka, baru mereka, ya Allah, kami sekarang yakin bahawa neraka itu memang ada. Panas rupa-rupanya. Farji'na, kembalikan kami ke surga. Apalah maknanya? Kenapa di dunia mereka menafikannya? Ya, kerana belum rasa azab. Bila dah rasa, baru nanti percaya. Tapi malangnya, setelah mereka mempercayai adanya azab, mereka tidak boleh bebas daripada membiaskan dirinya pada azab. Ini azab akhirat, dan azab akhirat kekal. Daim. Daim, kekal. Mustamir. Berterusan. Ini azabi. Yakni dihadzafkan
apa namanya? Ya-nya. Sekarang lihat bandingannya di dalam surah Al-A'raf. Yang ini pula macam mana? Dalam surah Al-A'raf kaidahnya sama. Kita masih bicara kaidah yang sangat sederhana sebenarnya, tapi contohnya biar banyak-banyak karena semua dalam Al-Quran. Lihat surah Al-A'raf ayat 156. Sebab biasanya bila baca Quran sebut azab dengan hanya akhirat saja, dengan dunia saja, tanpa memperhatikan rasamnya. Itu asyik silap. Silap memahami Al-Quran tidak sama dengan silap memahami buku karangan seseorang. Kita baca buku kemudian kita silap memahami itu pun, kata pengarangnya tak bertanggungjawab. Ini pula salah. Jangan sebut azab maknanya hanya akhirat, atau azab dunia. Tengok ayatnya macam mana. Macam mana rasam dia. Tengok dalam surah Al-A'raf 156 ni. Waktub lana fid dunya fi hadhihi dunya hasanah wa fil akhirah. Ya Allah, tuliskanlah bagi kami, tetapkanlah bagi kami di dunia ini kebaikan, bagi kami hasanah di dunia, wa fil akhirah, dan juga kebaikan di akhirat. Inna hudna ilaik, sesungguhnya kami ya Allah kembali kepada Engkau, semua kami kembali pada Engkau. Ini apa, Allah ni dalam ayat ni Allah ceritakan ucapan orang yang baik ke orang tak baik? Orang yang baik. Orang yang baik asalnya tak baik, atau orang yang memang dah sedia kala baik? Lebih tepatnya ini ucapan orang yang insaf. Orang yang insaf. Bahasa Arab insaf, pelat Melayu insaf. Itu bahasa Arab tu, insaf. Al-insaf. Yalah dimelayukan, dinipiskanlah, nipislah. Abdurrahman menjadi Abdur Rahman. Mesti Rahman. Abdul Qahhar, Abdul Kahar. Al-Qahhar itu nama Allah. Mana nama Allah? Al-Kahar, Qahhar. Mesti Al-Qahhar. Al-Imam Asy-Syaikh Ar-Ramli. Bahasa Melayu jadi Ramli. Ramlah. Jadi macam tu lah jadi. Ya Melayu kan. Khadijah Al-Kubra. Khadijah. Jadi Khadijah. Jadi Kati. Wal Khadijah. Jadi Kati. Panggilnya Kat. Ini cerita orang insaf. Allah menceritakan ucapan orang yang insaf. Asalnya dia buat jahat, kemudian sedar, ingin kembali pula. Ya Allah, tolong ya Allah tetapkan kebaikan bagi kami di dunia. Tolong ya Allah bagi kami kebaikan di akhirat. Kami benar-benar ya Allah ingin kembali kepadamu, ingin kembali kepada tu bena ilaik, hudna ilaik, anabna ilaik. Apa kata Allah? Allah terima, tapi Allah ingatkan. Qala azabi usibu bihi man asya. Apa artinya? Berfirman Allah, Allah jawab, Allah respon, azabi, azabku, siksaku, usibu, aku timpakan bihi akannya, azabku aku timpakan akan dia, man asya'u, kepada siapa yang aku kehendaki. Azabi macam mana tulisan dia? Zikrul ya.
Kenapa ayatnya disebut bukan dihadzaf? Kenapa disebut bukannya di ini? Ya, kita kena tahu bahawa ayat ini saat tadi Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan kisah orang yang sedar, yang insaf. Yakni peristiwa yang dialami pada zaman Nabi Musa. Tengok ayat itu, Nabi Musa. Mengikut Nabi Musa alaihi salam, yang waktu jumlah lebih kurang 70 orang diajak oleh Musa pergi ke Tursina, lalu digoncangkan buminya. Mereka ketakutan. Terus-menerus goncang, gempa bumi. Mereka sedar bahawa itu adalah teguran Allah karena kesalahan mereka. Menyedari akan kesilapan dan Allah tegur dengan goncangan yang dahsyat. Mereka pun berdoa merayu kepada Allah. Tubna ilaik, hudna ilaik, tubna ilaik, hudna ilaik, anabna ilaik. Kami bertaubat ya Allah, kami minta ampun ya Allah. Tolong ya Allah, beri kami yang baik di dunia dan baik di akhirat. Lalu Allah jawab, ya, tapi azabi usibu bihi man asya. Azabku aku akan timpakan pada siapa yang kenai. Kenapa ada ya? Gamaknya. Azab di sini yakni azab dunia. Azab kebinasaan, azab gempa bumi tadi. Allah akan timpakan pada siapa yang dia kedaki, ai al-halak fid dunya. Dan kerana azab dunia ini tidak berkekalan, kan bencana alam tidak kekal ya mas sekalian. Sekejap mana ada bencana alam kekal. Gempa bumi kekal selama-lamanya. Mana ada. Kemarau kekal selama-lamanya. Tak ada. Azab Allah di dunia Allah akan bertimpakan pada siapa yang dia kehendaki, tapi tidak kekalah. Karena bencana alam, kebinasan di dunia ini tidak kekal, maka di situ ditambah dengan ya, menunjukkan yang balasan di dunia ini tidak kekal. Mungkin sebagai teguran sehari dua, mungkin sebagai teguran sebulan dua, mungkin sebagai teguran balasan hingga ia mati. Bila orang itu mati karena ditimpa azab di dunia, maka azab dunia akan apa? Dah bentilah, dah tak ada azab dunia lagi lah. Tukar jadi azab akhirat. Orang kafir jamaah sekalian yang dibinasakan oleh Allah di dunia, azab namanya. Kaum Nabi Lut diazab. Kaum Nabi Nuh diazab. Kaum Nabi Shu'aib diazab. Nabi Hud, Nabi Saleh, kaum mereka diazab di dunia. Apa yang Allah tiba pada mereka ini adalah azab dunia. Azab namanya, bukan teguran. Bukan teguran, bukan peringatan, bukan imtihan, bukan. Bukan untuk menghapus dosa dan merafi'ud darajat, bukan. Bukan untuk kaffaratul dzunub dan bukan untuk mengangkat darjah, bukan. Apa yang Allah timpakan pada kaum Ad, kaum Samud, kaum Lut, kaum Nabi Nuh, ini bukan teguran, bukan penghapus dosa, bukan rafi'ud darajat, tetapi azab. Dipanggil azab dunia. Dan tidak kekal. Macam mana tak kekal? Dah mati, sudahlah. Bila dah mati, azab dunia juga berhenti. Pindah ke alam barzah, kemudian ke akhirat, tukar dengan azab akhirat. Atau mungkin teguran di dunia. Teguran, jentik sebab dia silap. Bukan azab, tapi teguran. Balasan daripada perbuatannya. Contoh, zaharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidin nas, kata Allah.
telah berlaku kerusakan di daratan dan di lautan oleh sebab perangai perbuatan tangan manusia. Kerana Allah nak timpakan kesan daripada kesalahannya. Kan itu hanya kesan sedikit sahaja. Sedikit sahaja. Dan tidak kekal. Ya, mungkin hanya beberapa hari, mungkin hanya beberapa minggu, mungkin hanya beberapa bulan, kemudian diangkat balik oleh Allah. Nah, azab-azab yang seperti ini, ima azab menyebabkan orang itu mati ataupun teguran sebagai balasan daripada kesilapannya, ia tidak kekal. Kerana tidak kekal, maka Allah pun firmankan dengan ditambah ya azabi. Ini azab dunia. Yang tadi lam yadzuku azab, tadi azab akhirat kekal. Jadi sedahsyat manapun azab dunia tidak kekal, mungkin beberapa hari. Kalaupun orang itu hingga mati pun tidak kekal, sebab bila dah mati tidak disiksa lagi dengan siksa dunia. Sebaliknya akan disiksa dengan siksa tukar dia punya ni. Ibarat hidangannya tukar. Tukar. Allah bagi, nah ini hidangan, tukar. Nikmat dunia tidak kekal. Kalaupun orang itu diberi nikmat oleh Allah, kebahagiaan dunia, karena hamba itu hamba yang soleh, tidak kekal. Kebahagiaan itu tidak kekal. Bila dah mati, dia tidak akan mendapatkan lagi nikmat dunia. Kebahagiaan dunia Allah dah tarik, akan ditukar dengan kebahagiaan nikmat akhirat. Alam barzakh terusnya. Tukar jamuan lah, gitulah. Jamuannya tukar, hidangan dia tukar. Yang mukmin. Sementara yang kafir tukar apa namanya tu? Ya, tukar. Dan ingat, yang selepasnya itu alam barzakh dalam akhirat lebih dahsyat. Bila azab lebih dahsyat dari azab dunia, bila nikmat lebih hebat dari nikmat dunia. Jadi yang ada ya itu maknanya azab dunia, karena ia inqita', dia tahawul. Yang tak ada ya merujuk pada azab. Sekarang macam mana nak memahami ayat ni? Ini yang terakhir dengan kaedah yang sama. Lihat surah Ibrahim ayat 7. Ayat ini pun sering difahami kurang tepat. Walaupun tidak salah, tapi kurang tepat. Dan biasanya yang memahami kurang tepat bukan kita yang awam. Kadang ustaz-ustaz pun kurang tepat, karena take for granted lah memahaminya. Take for granted. Sehingga pemahamannya terlalu sederhana. Dan ingat, ayat Quran sebenarnya tidak boleh difahami terlalu sederhana, sebab silap. Coba perhatikan ayat ini, Ibrahim 7. Ayat yang popular sekali, hampir setiap kita menghafalnya. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Terjemahannya, dan ingatlah ketika Tuhanmu memberitahu, demi jika kamu bersyukur wahai hambaku, la azidannakum, niscaya pasti sungguh kami akan tambahkan, yakni nikmatku kepadamu. Itu jika syukur. Wala in kafartum, dan demi jika kamu kufur wahai hambaku, kata Allah, inna adzabi lasyadid, sesungguhnya azabku itu lasyadid, sangat-sangat sering difahami. Tengok azabi macam mana? Ada apa? Ada ya. Tadi kaidahnya, bila ada ya, azab itu azab yang terputus, yang terhenti. Mana yang merujuk pada azab
Tapi ada difahami, tuan-tuan, bila kita bersyukur, ya Allah, ya tuan-tuan, rezeki kita akan bertambah-tambah. Yang sihat bertambah sihat, yang kaya bertambah kaya, yang sedap makan tambah. Bila kita bersyukur, macam tak dimakan usia. Walaupun usia sudah 81, macam 18. Karena dia bersyukur. Sebanyak manapun duit yang dibelanjakan, tak kurang. Tapi bila kufur, ingat, azab Allah sangat pedih. Diumban dalam neraka. Dan neraka itu, tuan-tuan, lalu cerita azab di sini cerita neraka lah, kan? Bila sebut inna azab bila sadid, kemudian cerita azab neraka. Bukan azab neraka itu tidak pedih, bukan. Cerita azab neraka bukan dalam ayat ini. Ayat ini cerita azab dunia. Dan kalau azab dunia pun dah dahsyat, apatah lagi azab neraka. Dari mana kita tahu dia azab? Bila kamu kufur, azabku di dunia sangat pedih. Sangat pedih. Ini azab dunia, bukan azab akhirat. Di akhirat lagilah pedih, lagilah dahsyat. Dari mana tahu ini azab dunia? Ada ya. Ada, apakah ada ayat yang menjelaskannya? Ada. Coba lihat ayat ini. Bila orang tu kufur, tadi ya, bila ia bersyukur, nikmatnya ditambah. Bila ia kufur, Allah akan timpakan azab-azab di dunia. Lihat surah 16 An-Nahl 112. Cepat sikit. Cepat. An-Nahl 112. Cepat. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah. Dan Allah telah membuat satu perumpamaan. Perumpamaan itu yakni satu negeri yang aman, tentram, makmur, tenang, aman, makmur. Rezeki dia ya'ti harizqa ragadan. Rezekinya datang ke negeri itu, mana kepada warganya lah, ragadan, dengan mudah, melimpah-limpah. Ini maknanya negeri ini betul-betul mewah lah, makmur. Min kulli makan, dari tiap-tiap tempat. Langitnya menurunkan rezeki, buminya mengeluarkan rezeki, sungainya mereka. Tengok mana pun rezeki melimpah-limpah. Negeri itu memang senang lenang. Malangnya penduduk negeri itu fakafarat bi an'umillah. Mereka kufur dengan nikmat Allah. Tadi nyatakan bila syukur nikmat ditambah. Bila kufur, Allah kata siksa. Allah sangat, kerana negeri itu kufuran nikmat Allah, tengok, fa'adzaqahallahu, lalu Allah timpakan, rasakan pada negeri tadi libasal ju', pakaian kelaparan. Pakaiannya bukan kain, tapi pakaiannya lapar. Lapar dah menjadi pakaian setiap saat. Wal khauf, dan ketakutan. Bimakanu yasnaun. Ini sebab, inilah ayatnya. Negeri ini kebanyakan mufassir memahami negeri Sabak, di bawah periode Balkis dahulu, Bulkis dahulu. Ketika Bulkis masih kafirah, dan selepas Bulkis memeluk agama tauhid, negeri Sabak makmur, mewah, tidak ada orang yang susah, tidak ada orang lapar, tanahnya subur makmur. Sepeninggalan Balkis, bertukar generasi. Generasi yang berikutnya ini kerana merasa cukup dengan warisan orang tua, tanah yang subur, kerana sistem pengairan, dia punya irigasi, irrigation dia sudah sempurna, tak ada lagi yang mengurusnya. Ya, dah mewah kan. Dahulu untuk nenek moyang rajin bekerja, sebab itu tanahnya yang subur menghasilkan
pulangan yang banyak. Sekarang tanah yang subur, air yang cukup, dibiar je sebab anak dia, kerja dia jalan je dalam ayat yang lain. Kerja dia habiskan boreh, jalan aja, bertamasya, makan angin. Makan angin kerja dia. Doanya pun pelik. Ba'id baina asfarina. Ya Allah, tolong jauhkan jarak perjalanan kami. Sebab terasa terlalu dekat bila musafir. Karena senangnya, senang. 1, 2, 3 generasi, empangan air yang besar tidak ada yang menjaganya, mungkin ada lubang, tak ada yang menutupnya. Tanah yang subur, tidak lagi ada yang usahakannya. Akhirnya empangan itu pecah, banjir dan menenggelami negeri itu. Selepas itu, tidak ada lagi tumbuhan yang tumbuh, melainkan tumbuh-tumbuhan yang tak sedap dimakan, berduri. Negeri yang asalnya makmur bertukar menjadi negeri yang, tengok tu, Allah timpakan apa tadi? Kelaparan. Kenapa kelaparan? Kufur. Apa kufurnya? Tidak seperti orang tuanya. Mensyukuri, contohnya jamaah sekalian, air cukup, tanah subur, baja ada, benih free. Apa lagi? Subsidi bagi. Tapi orangnya semuanya, tengok, apa yang dapat? Angin, hasap, habuk. No. Angin, hasap, habuk. Macam mana mensyukurinya? Ya usahakanlah. Usaha nantikan. Itu maksud Allah. Bila kamu syukur, kami bertambah. Tanah sekekang kera boleh mendatangkan rezeki yang melimpah-limpah. Syaratnya diusahakan. Sebab itu syukur. Tanah berhekar-hekar, tapi dibiarkan semak samun. Akhirnya bukan mendatangkan pulangan buah-buahan, yang ada hanya ulau, rimau, badak sumbu, gajah. Akhirnya apa? Karena mereka tak mau bekerja, tak mau kerja di tanah yang subur. Itu namanya kufur. Apa balasannya? Kelaparan kebuluran. Itulah azab. Baik kelaparan kebuluran, takut ni dunia ke akhirat? Dunia. Sebab itulah. Jadi bak kata orang, penduduk Sabak dahulu dilanda kebuluran ini bukan karena apa, tanahnya asalnya subur, tapi mereka tidak mau ditimpa kebuluran. Ada apa tu? Pepatah Melayu mengatakan, ayam dikepuk mati. Kebuluran, bukan kelaparan, kebuluran. Ada ayam mati, lalu dibawa ke hospital, dibuat postmortem oleh 8 doktor pakar ayam, dibuat otopsi. Doktor pakar yang 8 akhirnya mengambil kesimpulan, ayam ini mati kerana kebuluran. Doktor pun tanya, di mana cik dah jumpai ayam ni? Aku letak di atas timbunan beras, doktor. Doktor pun terkejut, macam mana ayam boleh mati sedangkan dia duduk di atas timbunan beras? Ya, ayam itu kufur, doktor. Nak patuk pun tak nak, suruh orang suap dia, matilah dia. Tengok, nak patuk itu pun dia tak nak. Malah bila orang datang suap boleh lah. Itulah kufur, itulah azab. Duduk di negeri yang makmur, langit turunkan rezeki, bumi mengeluarkan rezeki, angin membawa rezeki, tapi semuanya pemalas. Walaupun negeri ini subur, makmur, hasil mahsulnya kaya raya lah, pasti suatu saat akan dilanda azab yang dahsyat. Dan landa azab itu yakni kebuluran dan ketakutan. Inilah ayat ni. Sebab itu azabi, itu azab dunia. Jangan dikaitkan dengan azab akhirat. Azab akhirat nanti, ayat yang lain. Tapi kadang-kadang di kesana larinya. Siapa yang syukur, nikmat bertambah. Di sini, siapa yang kufur, azab akhirat, apa difikir dunia tidak ada azab. Ya. Dan banyak ya negeri-negeri ini. Jadi kena bersyukur. Ya. Sekengkang kera pun kalau rajin mengusahakan, dapat. Kalau banyak berikar-ikar pun kalau dibiarkan,
Ya itulah, hanya rimau yang ada duduk situ. Itu ada orang kata, dia kata orang Jepun ni kalau dibagi tanah sekengkera pun boleh hidup bahkan kaya. Tapi mungkin kalau kita, bangsa kita, lawan tu tanah merata-rata, tapi langsung tanah. Jadi orang Jepun lebih pandai mensyukuri ayat ini. Ingat ayat ini, wa itadal rabbukum la in sakartum, di situ kamu ini bukan merujuk pada orang mukmin sahaja. Itu merujuk pada semua manusia. Ini bukan untuk orang mukmin saja. Untuk semua manusia, Allah bagi tahu pada seluruh manusia, tak kira mukmin atau kafir. Anda bersyukur, nikmat pertama tambah. Baik Jepun, walaupun kamu tak sembah aku, nampaknya kamu rajin ya. Tanah sekangkera pun kamu tanam macam-macam. Ya, senanglah. Wahai kamu, bukan Jepun, agama kamu Islam. Tanah boikoh, tapi ya, itulah. Akhirnya bayam pun beli ya. Pucuk paku pun beli. Pucuk paku beli kan. Ini bukan masalah mampu beli atau tidak ya. Subhanallah, di situ azabi. Sangat cantik, sangat. Ya, jadi itu kaidah dia. Kaidahnya sama, senang jemaah boleh jumpa apa aja, dan itu aja kaidahnya. Tak payah cari kaidah yang lain. Insya-Allah betul. Cara mau, dan contohnya sangat banyak. Dikaitkan dengan apa kalimat-kalimat yang berbeza. Baik, untuk sementara itu menambahkan lagi pemahaman kita pada kaidah yang sederhana sebetulnya. Kaidahnya sederhana, ayatnya cukup banyak. Ini benar Quran tidak susah difahami, gitulah. Kaidah mudah, contoh banyak, bermakna Quran tidak susah difahami. Mudah dimengerti. Ya, itu saja. Wallahu a'lam bishawab, dan diberkati.